Nicä belli oldu, bir gün taa ileri fevralin 23-ündä ateş yanardı, ama şindiki zaman onu genä süündürdülär. Komrat kasaba primarı Sergey Anastasov annattı, ani ateşi bir zamana süündürdülär, da bu var nasıl baalı olsun profilaktika işlerinnän. Bu kısa zamana bekim bişey profilaktik, bu gaz kontoradan hepsi çekiler, bizdän diil. Biz imzaladık kontraktları, hepsini imzaladık. Biz kimseyä, nicä demää, vermeeriz kimseyä, ani kapasınnar o gazı. Biz herzaman bakêrız, ani herzaman yansın. Ama kısa zamana olêr bölä işlär, ani o söner. Sora genä onu tutuşturêrlar, koyêrlar, bekim profilaktika yapêrlar, başka bişey. Onnar kendileri bu işi biler nasıl yapmaa. Moldova gaz kompaniyasında haberledilär, ani onnar pek hızlı bölä olaylara çıkêrlar da problemaları vakıtçasına çözerlär. Eer ateş süündüysä dä, bizim brigadamız çıkêr olayın erinä. Uzun vakıda ateşi süündürmedilär, hem dä yoktu izin bu iş için. Zanaatçılar nışannêêrlar, ani ateşin süünmesi var nasıl baalı olsun trubalarda küçük gaz verilmesinnän ya da yalın fitillerin tıkanmasınnan. Diveç ateşin izmet etmesinä Komrat kasabasının bücetindän veriler 50 bin ley yılda, nışannadı primar. Ne kadar harç gider bu, şindi çekiler diil sadecä, ani ne kadar yanêr o gaz orada, ama çekiler ne kadar eder gaz. Açan gaz edärdi 4-5 ley, 6, o zaman beki edärdi 15-20 bin ley. Ama büünkü gün açan böldü payı gaza, şindi en az 50 bin, bekim olacek 60 da bin ley yılda lääzım ödemää. Diveç ateşin durumunu lääzım dikkat gözletmää, neçinki o hatırın önemni simvolu, yazêrlar soţial baalantılarda yaşayannar.